أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Мискъала заррагӀанасеб лъикӀлъи жинца гьабурав чиясдаги гьелъул кири батила, мискъала заррагӀанасеб гьедигӀанги гьитӀинаб квешлъи жинца гьабурав чиясдаги гьелъухъ гьесда жаза батилин абун. Гьаб Къуръаналъул хирияб аяталъ нилъер хьул лъезабулеб буго тӀоцебесеб иргаялда лъикӀаб гӀамал гӀемераб батананиги, дагьаб батананиги батӀалъи гьечӀого, лъикӀаб гӀамал гьабиялде. Щайгурелъул, мискъала заррагӀанасеб лъикӀлъи гьедигӀанаб гьитӀинаб батананиги гьелъухъги Аллагьас кири кьезе бугила. Ва гьединго гьалъ аяталъ нилъ цӀодорлъизарулел руго, нилъ нахъе къазарулел руго кинаб гӀамал квешаб, гӀемераб батананиги, тем более гьабизе, цӀунизе ккеларищха, амма гьитӀинабилан течӀого гьелдасанги нилъ нахъе къазарулел руго гьеб аяталъ. Хасго гьаб нилъ жинда жанирго ШагӀбан моцӀ хал гьабун, гьелда жаниб бугеб барааталъул сордо хал гьабун, хириял диналъул вацал, гьаб цебеккунги нилъеца бицараб гьечӀищха? Гьаб буго Аллагьасул рахӀматал жиндилъ рикьулел хириял гӀужал. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул руго рахӀматал. Нужер гӀумрудул жанир жал кьолел, рикьулел. Нужеца гьел рахӀматал нужего щвезе тӀалаб гьабе. Гьел рахӀматал, цогӀаги рахӀмат нужер цоясе щванани, хьул букӀуна гьесда, жиб тӀокӀалъ жиндир талихӀ къечӀого букӀинила абун. Гьаб тӀаде бачӀун буго барааталъул сордо. Цо гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис гьеб сордоялда борцанани, гьеб сордо бугоха жиндилъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда нилъеда бицараб сордо чӀаго гьабе абун. Гьеб сордоялъ Аллагьас живго жинцаго тӀалаб гьабулеб букӀунила гьечӀищ щивнигӀаги чи жинца ризкъи тӀалаб гьабулев, гьечӀищ щивниги чи мунагь чури тӀалаб гьабулев, гьечӀищ щивниги чи жив балагьалде ккарав, балагь тӀаса босе абун гьарулев, дица гьесие кьезе букӀине, гьедин Аллагьас жинцаго тӀалаб гьабулеб букӀунила. Гьанже хал гьабеха, гьеб сордоялъ гьедин тӀадчӀун гӀибадатги гьабун, дугӀаги гьабун, дуниялалда хурхараб батананиги, цинги диналда, ахираталда хурхараб батананиги, цо гьеб дугӀаги къабуллъун, тем хасго Аллагьас гъодин жинцаго тӀалаб гьабулеб буго заманалъ, гьечӀищ нужеда гьоркьов гьединав чила абун. Гъоб дугӀаги гьабун, дугӀа къабуллъараб мехалъ, аварагас хӀадисалда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кколеб гьечӀищ гъоб? Жиндир гӀумруялъго гьаб дуниялалдаги, цинги хадуб доб ахираталдаги жив талихӀ бугездасан вукӀинзе рес бугелъулха, гӀицӀго цохӀо дугӀа къабуллъанани: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Гьеб магӀна лъалеб батила киназдаго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб нилъер гӀумру унеб букӀин нужеда бихьулеб бугищ, халтулеб бугищ? Или нилъ жеги дуниялалъ гъолде регӀизе толарогойищ ругел? Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвараб кинигиха. Гъолъул пикру гьабизе толарогойищ нилъ ругел? Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ارتحلت الدنيا وهي مدبرة». Гьаб дуниял къокъунеб бугила, дуниялалде нилъеца мугъ кьолеб бугила, ай нилъеца дуниял нахъа толеб бугила. «وارتحلت الآخرة وهي مقبلة». Ахиратги бугила гъодин унеб, къокъунеб, бачӀунеб. Амма нилъ гъоб данде бачӀунеб бугилаха ахират. Дуниял нилъеца нахъа толеб бугила, ахират данде бачӀунеб бугила. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا». Гьелъ нуж рукӀа ахираталъул лъималлъун, нуж рукӀунге дуниялалъул лъималлъун. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اليوم العمل ولا حساب». Жакъад гьаб дуниял буго гӀамал гьабулеб къо. Дуца гӀамал гьабунищ гьабичӀищ, гьелъул лъицаниги хӀисаб гьабуларо, гӀамал гьабулев мун вукӀуна. وغدا الحساب ولا عمل, амма метер ахираталда бугебщинаб жо букӀуна хӀисаб, гӀамал букӀунаро. Гьелъ гьадинал хириял цо гӀужал тӀаде рачӀараб заманалъниги, нилъеца гьелдасан пайда босизе цо хӀаракат бахъизе ккола, яхӀ кьезе ккола. Дида ракӀалда буго, дов тӀоцебесеб нилъер дин биччарал заманаз нилъ гьадинал цо хириял гӀужазда сверухъ цӀакъ, гӀурусалъ абилаха, активный рукӀунаан. Цадахъ рахун руччаби бихьинал киналго мажлисалда камулароан. Къо банагӀан гӀадамазда цо балагьараб мехалъ, ну, вроде бы бичӀчӀиги щун буго, цӀикӀкӀун лъалебги буго гӀадамазда. Цебехун букӀинчӀеб информацияги буго диналъул, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун мажлисазда, гьединал хириял гӀужазда, хасго жамагӀат цадахъ бахун кӀодо гьабулеб мехалъ, гӀадамал дагьлъулел руго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо къоялъ асхӀабзабигун цадахъ вугеб мехалъ, доб чамасдакалъул гъотӀода нахъасан тӀерхьун унеб бакъухъги балагьун аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьаб дуниялалъул нахъа тараб жо, гьале гьаб бакъ гьанибе щвараб бакӀалда кигӀан бугеб, гьедигӀанги цӀикӀкӀун нахъа тун буго. Гьаб дуниялалъул хутӀараб жо бакъ тӀерхьизе кигӀан хутӀун бугеб, гьедигӀан жо хутӀун бугин», – абун. Ай, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдаса хадув анаха 14 гӀасру ана. Доб мехалъго гъодинаб заман хутӀун букӀун батанани, жакъа нилъеца пикру гьабеха, щиб заман хутӀун бугеб дуниялалъулали. Гьанже хадуб Аллагьас Къуръанда абулеб буго, ай, аварагас гъолъие абизе бокьараб жо букӀана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб дуниялалъул араб заман цӀикӀкӀун бугин, хутӀараб заман дагь бугин абураб. Гьелъ нилъеца хасго гьадинал гӀужал пайдаялъеги росун, нилъ ахирзаманалъ рукӀин чагӀиги хал гьабун, нилъеда бихьулеб буго, фаризаяб гӀамалазда аскӀогицин нилъ кӀарчанлъулел ругел куц. ТӀаса ккезабизе, банищ бана, гьабунищ гьабуна абун, цо тӀахьазда бицарал адабал. Нилъеца абулеб гьечӀо цо гӀаммаб халкъалъулха. Диналъул чагӀилан ругел чагӀаздаги, мутагӀалимзабилъун ругел чагӀаздаги цо бищун аслияб кӀвар цӀикӀкӀараб нилъер диналъул хӀубулъун какда аскӀогицин тӀахьазда рицарал адабалги, на самом деле гьабулеб бугеб къагӀидаги бихьараб мехалъ, нилъеда бичӀчӀулеб буго, нилъ мукӀурлъулел руго, нилъ ахирзаманалъул чагӀи руго, тӀаса фарз ккезабулеб буго нилъеца. Гьанже Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار». Гьединал гьел чагӀазила жал Аллагьасукьа хӀинкъарал, сундулъго. Гьезие бугила Аллагьасда аскӀо хӀадур гьарурал алжанал, гъоркьан гӀорал хьвадулел. «خالدين فيها». Эл гьенире кканищ алжаналъуре, тӀокӀалъ уже къватӀир рачӀунарила гъораса, абадиялъ гъора хутӀулила гъол. «وأزواج مطهرة». Гьел алжаналде ккун хадусала гьезие ругела гьенир руччаби, жал рацӀцӀадал. Кинал рацӀцӀадал? Гьаб дуниялалъул рокъор гӀадин, гъо как балареб заман тӀаде бачӀунарел, цоги-цогиги жудасан ракӀ къалеб жудалъ букӀунарел рацӀцӀадал руччаби ругела гъозие гъура хӀадур гьарурал. «ورضوان من الله», гьездинго гьезие бугела гьениб Аллагьасул рахъалъан разилъи. ТӀокӀаб тӀадегӀанаб макъам букӀунаро Аллагь разилъарас нахъе, алжанги нигӀматалги гьеб бигьаяб жо буго, гьеб дагьаб жо буго Аллагь разилъарас нахъе. Хадубги абулеб буго: «والله بصير بالعباد», Аллагьасда лъалаха лагъзадерил лъида аскӀоб лъие кинаб жаза гьабизе кколебали. Элъ, хириял диналъул вацал, гьеб нахъеги абулеб буго, гьеб барааталъул сордо букӀа, хадуб тӀаде бачӀине хӀадурун бугеб, цинги Рамазан моцӀ букӀа. Гьединал гӀужасан пайда босизе кканани, тӀоцебесеб иргалъ нилъее къваригӀараб жо буго сабру. Сабру гӀолеб жо нилъее гӀибадаталда аскӀо. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار». Реццулел руго Аллагьас гьел чагӀи, жодоца Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталъулъ, гӀибадаталъулъ сабру гьабулел, гӀасилъиялда аскӀоги сабру гьабулел. والصادقين, иманалъулъ жал ритӀухъал, والقانتين, Аллагьасеги жал мутӀигӀал, والمنفقين, жодоца Аллагьас жодое кьураб боцӀуса садакъаги гьабулел, والمستغفرين بالأسحار. ГӀадамал гъафулаб радалилъ гӀужалъ тӀаде рахъун, Аллагьасдасан мунагь чуре, дир гӀайибал рахче, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, абун тавбу гьабулел гьел чагӀи Аллагьас реццун руго Къуръаналда. Гьаб бакӀалда тӀоцебе والصابرين бицун буго Аллагьас. Сабру гьабулел, Аллагьасе гьабулел гӀибадаталъулъ сабру гьабулел, гьединго цинги гӀасилъиялда аскӀобги сабру гьабулел. Гьелъ, хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, сабру гьабе. Какда аскӀобги гьабе сабру, как балелъул. Какги бай адабалда. Бихьизабун буго аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цере-хадур ралел ратибатал, гьелги рай. Дуе борчӀулеб жо гӀемер букӀунаро дуниялалъул. Амма ахираталъул, валлагьи, борчӀулаха. Кинаб магӀнаялда, масалалъе, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рогьалил какил кӀиго ракагӀат жиб лъикӀаб бугила, къимат тӀадегӀанаб букӀине бугила лагъасе, дунияласаги дуниял жаниб бугебщинаб жоялдасанги, фаризаяб какил гуро. Рогьалдаса балеб кӀиго ракагӀат суннатаб какил. Дунияласаги дуниял жаниб бугебщинабасаги гьеб лъикӀаб бугила гьесие. Гьелда аскӀощин нилъер сабру гӀолеб гьечӀеб? Гьанже цо гьадинал назмуялда хъварал рагӀаби буго гӀараб мацӀалъ. إذا العشرون من شعبان ولت، فواصل شرب ليلك بالنهار، ولا تشرب بأقداح صغار، فقد ضاق الزمان عن الصغار. Гьаб ШагӀбаналъул 20 къо араб мехалъила, дуца къаду къо къасиялда хурхинабун кванай гьекъайила дуца. Щайгурелъул Рамазан моцӀ бачӀунеб буго. Рамазан моцӀ бачӀанищ, уже кваназе гьекъезе биччаларо тӀокӀалъ. Дуца гьекъолеб жоги, гьитӀи-гьитӀинал кружкабаз гьекъечӀого, кӀуди-кӀудияз гьекъейила, щайгурелъул гьитӀи-гьитӀинал гьекъон чӀезе заман гьечӀила, заман дагьлъун бугила. Гьаб гьалъул магӀна, прямой магӀна гуро. ГӀалимзабаз хъвалеб буго, гьаб шагӀирасул гьалдалъун назму хъварасул мурад бугила, гьас гьаб релълъинабулеб бугила ахираталда. Доб Рамазан моцӀалъул мисал бугила хвел. Хун хадусала чияс уже тӀокӀалъ гӀамал гьабуларо. Гьединго Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъги гьекъезе кваназе бегьулареб гӀадин, ШагӀбаналъул 20 къоясда хадув дуца кӀвараб жо эхеб кьабейила. Гьединго хвараб мехалъги чи хвелалде дуца кӀвараб жо гьабейила гӀамал. Хадуги абулеб Аллагьас Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Дуда гьединго кӀочонге дунияласан дурго бутӀа босизе. Дурго бутӀа ахираталъе гьабулеб гӀамалалъулъ. Диналъул вацал, нилъеда лъала нилъ гьаб дуниялалъул рокъор ритӀарал щибизе. Гьаниреги ритӀун, гьаниреги риччан Аллагьас, доб ахират зарабатывать гьабизе, кӀиялъулго цояб. Яги лъикӀаб талихӀалъул рукъалъ жан, яги бицараб мехалъ, рагӀараб мехалъ, муъминчиясул черхалда расги бахун чӀолеб, черхалъул тӀомги букӀкӀулеб гьадаб жужахӀ, кӀиялъулго цояб зарабатывать гьабизе ритӀарал чагӀи руго нилъ гьанире. Нилъеда абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: дуда кӀочонге ахираталъе дуего бутӀа босизе гьаниса. Дуниялги гьабичӀого гӀолеб гьечӀо, битӀараб буго, гьелда лъилниги тӀад инкарги гьечӀо. Цебе нилъеца абуна, хириял бусурбаби, цо диналъе зарал гьабун гьабугеха гьаб дуниял. Жакъа нилъ Аллагьас цӀакъ кутакалда рахӀаталда хьихьунги руго. Умумузда ракӀалде кколеб букӀинчӀеб, гьаб жо букӀина абун анищгицин гьабулеб букӀинчӀеб нигӀматалги Аллагьас нилъее кьун руго. КьунагӀан нилъ цо Аллагьасда рикӀкӀалъулеб къагӀида гьеб буго цо гӀакълуялъ жаниб бачунареб жо, гӀакълуялъ къабул гьабулареб жо. Гьединго руго нахъеги назмуялда хъварал рагӀаби: لكسرة من يبيس الخبز تشبعني، وشربة من قراح الماء ترويني، وقطعة من خشن الثوب تسترني حيا، وإن مت تكفيني لتكفيني. Гьалъул магӀна щиб? Бакъвараб чодол гьитӀинаб кесек, гьеб гӀолила жиндие ракъи кквезе, вакъуца хвечӀого вукӀине. Гьединго лъелги, цо бацӀцӀадаб лъел, гьитӀинабго глоток, гьелъги къеч хьвалила. ХъачӀабго парталалъ дир дуниялалъул рокъоб черхги бахчулила. وإن مت تكفيني لتكفيني. Хвараб мехалъ, дида мусрубазеги гьеб тем более гӀолила. Ай, гьалъул нахъеги мурад. Назму хъварасул гьаб дуниялалъул рокъоса босизе гьаниб букӀунеб къадаралъ гӀураб жо. Ва нилъеца доб ахираталъул рукъалъе гьабизе ккей, дова вукӀунеб къадаралъ гьабулеб гӀамал. Жакъа нилъер цо гӀаксалдайищ аб ккун бугебалиха? Гьаб бициналъул мурад-магӀна, хириял диналъул вацал, гьаб Ражаб моцӀги нахъа течӀищха нилъеца? ШагӀбан моцӀги буго, гьанже бащалъиялде щун буго, тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀги буго. Гьал хириял гӀужал кодоса ун хадусал тӀадруссунарел жал ругелъулха гьал, тӀадруссунарел жал. Гьеб цебе букӀаго пайда босизе, давла босизе ккей. Гьанже барааталъул сордоялъул хӀакъалъулъин абунани, гьабгощинаб жо бициналъул мурад букӀана гьале тӀаде бачӀунеб бараат гьелдасан пайда босизе букӀине. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها». Гьеб ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо бачӀараб заманалъ нужеца гьеб къоялъул кӀалги ккве, гьеб сордоги борчӀе Аллагьасе гӀибадаталда. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь рещтӀуна гьеб сордоялъ дуниялалъул зобалазде. Ай, нилъеда битӀун бичӀчӀизе ккола, Аллагь рещтӀуна абураб мехалъ гъолъул магӀна Аллагьасе черх букӀунин, Аллагьасе бакӀ букӀунин, гьеб магӀна гуро алъул. Аллагьасул рахӀматал нилъеде гьедигӀанги гӀагарда рукӀунила. Аллагьасул ижабат, жаваб гьабураб дугӀа къабул гьаби гьедигӀанги гӀагарда букӀунила гьеб сордоялъ. Гьеб буго алъул магӀна. Гьанже гьедин рещтӀизеги рещтӀун, Аллагьас абулеб букӀунила: «ГьечӀищ щивниги чи жинца мунагь чури тӀалаб гьабулев, дица гьесул мунагь чуризе букӀине. ГьечӀищ щивнигӀаги чи ризкъи тӀалабулев, гьесие ризкъи кьезе букӀине. ألا مبتلى فأعافيه». ГьечӀищ щивниги чи балагьалде ккарав, унтарав, балагь тӀаса, унти тӀаса босизе букӀине абун. ГьечӀищ гьадинавги, гьадинавги абун гьарулеб абулеб букӀунила Аллагьас. حتى يطلع الفجر, рогьел баккизегӀан. Гьанже гьединаб сордоясан пайда босе кканани, цебеккун гъорлъе черх хӀадур гьабизе ккола. Жакъа нилъер гьечӀогойищ бугеб проблема? Жакъа нилъер гьечӀогойищ бугел васал къватӀибе къварилъиялда? ГьечӀогойищ ругел нилъер унтарал чагӀи, балагьалде ккарал чагӀи? Цинги мунагьал гьечӀогойищ ругел нилъ? Гьединалдасан пайда босизе Аллагьас кьураб сордо буго майилан абун. Гьединго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда, аварагасул лъади ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо сордоялъ кьижун йикӀадго аскӀов ватичӀила. فخرجت فإذا هو بالبقيع. Жий къватӀие яхъараб мехалъ, кивдай ана абун балагьизе, жинда ватулев вугила БакъигӀалда, БакъигӀалъул хабалазда. БетӀерги зобалазде борхун. Гьеб мехалъ гьалъ абулеб буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أكنت تخافين أن يحيف الله عليك ورسوله؟» ГӀаишат, мун хӀинкъизейищ хӀинкъарай, Аллагьасги Аллагьасул Расуласги дуда аскӀоб хиянат гьабилин абун? Ай, дуда аскӀоб базе кколеб сордоха жинца, мунги рехун тун, цогидалда аскӀове анищ дун ракӀалде ккараб дудала абун. Гьалъги абулеб буго: «يا رسول الله، ظننت أنك أتيت بعض نسائك». Я Аллагьасул Расул, дидаги ракӀалде кканаха гьедин, жинда ракӀалде ккана мун дурго руччабазул цоялъухъ ун ватилин абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь дила жив рещтӀунила гьеб ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордоялъ дуниялалъул зобалазе. Ва жинца чурулила мунагьал гьеб сордоялъ, доб Калб абулеб тухумалъул кутакалда гӀемер гӀиял ругел чагӀи, тӀахьазда бицен бугел чагӀи руго гъол. Гьанже гъозул гьаб тӀомалда бугеб рас рикӀкӀун, гьедигӀанги цинги цӀикӀкӀун мунагьал чурулел Аллагьас гьеб сордоялъ», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже цоги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца гьеб сордоги борчӀе, гьеб къоялъ кӀалги кквейила абун. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда, ГӀимран бин ХӀусайн абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яги цогиясда абунила абун бицунеб буго гьас, шаклъи ккунха бициналъулъ. «أصمت من سرر شعبان؟» Дуца ШагӀбаналъул сарар абураб Гъолъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз, тӀоцебесеб иргаялда Нававияс гъолъие баян кьолеб буго, дуца ШагӀбан бащалъараб къо ккунищила абун. Дуца ккунищила ШагӀбан бащалъараб къо? Гьас абулеб буго, кквечӀин, я Аллагьасул Расул. Гьебмехалъ аварагас асда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فإذا أفطرت فصم يومين». Дуца кӀал биччараб мехалъ, ай, Рамазаналъул кӀал, Рамазан моцӀги лъугӀун кӀал биччан хадусал дуца гьелъул бакӀалда кӀиго кӀал бецӀун кквейила. Ай, гьедигӀанги кӀвар цӀикӀкӀараб жоха, нилъеда лъала суннатаб кӀал батӀаго бецӀизе фарз гуро. Гъоб кӀвар цӀикӀкӀараб, кири гӀемераб жо букӀиналъ аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀ лъугӀарабго дуца гьел кӀиго къо бецӀун кквейила гьелъул бакӀалдайила абун. Гьанже цинги гьеб сордоялъ гьабулеб гӀамалалъул хӀал кӀванагӀан лъикӀаб гӀамал гӀемер гьаби. Цинги Ясин цӀалиги буго гьеб сордоялъ. Ну, гьелда хурхунги абизе бокьун буго, цо бичӀчӀи кьезеха, гӀадамазулъ букӀине ккола бичӀчӀи гьабулеб диналъулъ. Хириял диналъул вацал, Ясин цӀали суннат гуро, битӀун бичӀчӀизе ккола гьеб жо. Гьеб суннат кколаро. Гьеб аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьабулеб букӀараб жоги гуро гьеб. Ну, аварагас гьабичӀебщинаб жо нилъер диналда гьабизе гьукъунищ бугеб? Чанги-чанги лъикӀаб гӀамал, амма асарал руго кигӀан бокьананиги. Нилъеда церехъ рукӀарал, нилъедасан цӀикӀкӀун динги бичӀчӀарал, нилъедасан цӀикӀкӀун гӀелмуги гӀакълуги букӀарал, церехъ рукӀарал нилъер салафус-салихӀуназ нахъе тарал гӀезегӀан асарал руго Ясин цӀалиялда хурхун. Ясин цӀали тӀоцебесеб иргаялда, гьеб Ясин цӀалиго буго ургъел тӀаса босиялъе. Цинги Ясин цӀалун хадусал гьабураб дугӀа къабуллъулин буго. Гьеле гьединаб къагӀидалъ буго нилъецаги гъоб цӀалулебха, амма аварагасул суннат бугин абураб жо, гьединаб пикру, гьединаб бичӀчӀи букӀинзе бегьуларо чиясул. Суннат гуро гьеб. Гьанже гьеб сордо нилъеца кида гьабизе бугебали мухӀканго лъазабила. Нижеда лъазабураб мехалъ нижецаги лъазабила. Метер къаси ккезеги рес буго, метер къаси гьечӀого, цинги хадусеб сордоялъ ккезеги рес буго, нилъеца гьелъул цебеккунго лъазабила. Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб рачӀинзеги, гьеб сордо кӀодо гьабизеги, борчӀизеги, гьеб къоялъ кӀал кквезеги, кӀал кколеб къо гьеб ккола 15-абилеб къо, гьеб ккола метер чӀун сезе къо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.